you are to love those who are foreigners, for you yourselves were foreigners in Egypt. Deuteronomy chapter 10, verse 19. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Loving Others with God's Love was written by Lisa M. Samra and read by Tony Collier. Deuteronomy chapter 10, verses 14 through 19. To the Lord your God belong the heavens, even the highest heavens, the earth, and everything in it. Yet the Lord set his affection on your ancestors and loved them, and he chose you, their descendants, above all the nations as it is today. Circumcise your hearts, therefore, and do not be stiff-necked any longer. For the Lord your God is God of gods and Lord of lords, the great God, mighty and awesome, who shows no partiality and accepts no bribes. He defends the cause of the fatherless and the widow, and loves the foreigner residing among you, giving them food and clothing. And you are to love those who are foreigners, for you yourselves were foreigners in Egypt. Loving Others with God's Love, written by Lisa M. Samra. The people of Le Chambon, France, risked everything to help save the lives of as many as 5,000 individuals, many of them Jewish children, during the Nazi occupation. The refugees fleeing their homes were hidden in the community's homes and farms. The townspeople were inspired by Pastor André Trocmé, who called on his congregation to help by referencing the words of Deuteronomy chapter 10, verse 19. "You are to love those who are foreigners, for you yourselves were foreigners in Egypt." This command, given to the Israelites, comes in a passage that begins with the reminder that the whole earth belongs to God, who is mighty and awesome. Yet God chose to love the Israelites. He also cares for people in vulnerable or unfamiliar situations, including foreigners who weren't part of the nation of Israel. As the Israelites settled in their new home, they were to imitate God's love and care for those needing help, especially because they knew the unique struggles of being a foreigner. If we've been at a job a long time or lived in the same home for several years, God may give us the opportunity to show kindness to someone who feels like a foreigner, perhaps by providing helpful advice to a new coworker or assistance to a recently relocated family. When we do, we demonstrate God's love to those in unfamiliar and often vulnerable situations. Let's pray. Lord God, thank you for your love and care for all people. Help us to reflect your love and compassion by extending kindness and support to those who feel like strangers among us, knowing that while we were still strangers, you saved us. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When did someone show you kindness recently? How might you care for someone else? A bebil er a iasai el kmal ungil er a health, e betok el chad a ousbech el meruul a odoim el ousbech aika el iasai er chelechang, a garlic me a onions. Betok el chad a ousbech a garlic me a onions el meruul a odimir er chelechang. E diak lodengei, a garlic me a onions a kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga garlic me a onions. Aika kid a bebil er a health benefits el dengai er a garlic me a onions. Me a kot, a garlic me a onions, sel longa a chad e ng torakl, torakl a ikel medecherechel el rasech el mla mechudel er a chelsel a ngurd. Kmal ungil, kmal kar, a garlic me a onions a kmal kar el torakl a ikel medecherechel el ngurd el mla mechudel e mo cheldull er a chelsel a ngurd. Tia klou a ultutelel, le medecherechel el rasech sel lebo el cheldull er a chelsel a ngurd, e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke a chad. A rechad el mekngit a heart er tir a kmal kirir el di menga garlic me a onions el mo olengeseu er tir er a secherel a heart er tir. Ongerung, a garlic me a onions a kmal ungil kar er a secherel a high blood. Garlic me a onions ongengetii e nguu a high blood er a chad el smecher el high blood el me er eou. Garlic me a onions a ngosuir a chad me ng ngar er eou a high blood er ngii, e dirrek el ungil oureor a heart er ngii. Ongedei el klungiolel a garlic me a onions, a garlic me a onions a nguu a cholesterol er a chad el me er eou, el mo ungil e tabesul a ildisel. A cholesterol a mantekang el menga er a kall. Me a bedenged a liver er kid a dirrek el oltobed a cholesterol. E ng di sel bo lebetok aika kid el mantekang, e ng chitinget a ngurd, e sei kid e ng sebechel el meloched a chad me a lechub e ng heart attack. E dirrek garlic me a onions a ngosuir a chad el mereched el omomb a heart er ngii el mo tabesul a beat er a heart er ngii. A ulebongel el klungiolel a garlic me a onions, a garlic me a onions a oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a olemdel a chad. Me a betok el secherel a carcinoma el mo er a chad. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a garlic me a onions, e diak blechoel menga garlic me a onions er a blimiu, e ng ungil bo blechoel mengang, le garlic me a onions a ungil er a secherel a heart, secherel a high blood, e nguu a level er a cholesterol er kau el mo er eou. Ke kmal mesulang a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a garlic me a onions. Garlic me a onions a di mechetong er a shopping, me a desekel, me a Surangel, me a Sure Save. E me a lungil er a health el kall e beot a doruul er ngii, bo blechoel mo mechar a garlic me a onions, e ng ungil er a health er kau me a telungalek er kau. This is a public notice from the Bureau of Human Resources, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Education in providing the Iowa Assessment Analysis to all public and private schools for this school year, 2024-2025. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 28, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-33. Public notice will be from April 11th, 2025 through April 25th, 2025. Bidding period will be from April 28th, 2025 through May 12th, 2025. Bid opening is May 13th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Micronesian Islands Forum Secretariat. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the P20 MIF 0001 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 28, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-32. Public notice, April 11, 2025 through April 25th, 2025. Bidding period is April 28th, 2025 through May 12th, 2025. Bid opening will be on May 13th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice for the Ministry of Finance, Republic of Palau. That public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply focused phonics resources for grade level K through 2 for the Republic of Palau. Specifications for needed items will be available after April 25th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief Property and Supply Division, at Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940, or phone 680-767-2552, or fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org for copies of the specifications. This is 100% funded by U.S. Federal Grant FY 2024 IMLS Library Services and Technology Act. State Grants Award Number LS-256857-OLS-24. Project Number E24IMLS001-2024-Books and Periodicals-Books-303B1230-1616. Invitation for Bid Number IFB 16-25. Public notice is from April 10th, 2025 to April 25th, 2025. Bidding period will be April 26th, 2025 to May 26th, 2025. Opening date will be May 27th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on May 26th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if deemed necessary. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai me a Urois, el mo er a rechedemam el kirel a secherel a Dilubedei Remeldil Tutii, el ngelekel a Tutii Delmau. A bedengel ngka el ta er kid a ngar er a morgue e a kemeldilel el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday, April 25, 2025, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me aki olengit er kemiu el bebil er kemam me a rechedemam, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Me aki mesubed er a telungalek er a Odalbil Iblai me a Urois, telungalek er a Dirrabang Sadang, telungalek er a Aot Mariur, telungalek er a Oteot, telungalek er a Imechei Idib, telungalek er a Temedad Waisang, me a telungalek er a Ileberang Bai. A osisiu el subed a mo er a telungalek er a Waisang, Ngiraked, Temaungil, me a Remari, me a Blesam, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Osisiu el subed a mo er a rengalek er a Btelulechang, er a Rebil Miorang Ito, me a Tekriu Salvador Remoket, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. A osisiu el subed a mo er a Dirrasers Kliu Yuri, me a Ngiraitau Henry Yuri, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Tokubets el sbedam a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, me a Beouch Demei Obak er a Irur, me a Adelbeluu Augustin Mesebeluu, e mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir tia el subed el lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me mngesukemam er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Kom kmal mesulang a Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el bek el chad. Sain a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai Mauruis. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiratengadik Wilbert Ngirakmerang, Ibedul er a Lei Robert Tuti, Ongeuid Roman Idip, me a Obak er a Iuong Ebai Sadang, el mo er a rokui el chedemam er a kemeldilel a Remeldil Tuti, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 5 el ureor el 25 el kebesengil er chelecha el buil, April 25, 2025, el di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel el mo suelb e tuobed el mo er a ked. Me a le uaisei e kim subed e olengit a ngeso er a rebebil er kemam, chedemam, me a kleblilam, el beldukl a ngklir er eou el kmo mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel a kim subed er a Obak Rusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Chiokai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a dirrek el mo er a Esebei er a Kedung Edwin Chiokai, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong a kim subed er a Ngiraureked Jack Renguul, me a Dirraimei Ocherur Renguul, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Adelbai er Olbed me a Ebil er Olbed, mosubed er a rengelekiu me a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Iechad er a Klubed Elia Kual me a Ansi Sumang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim. Ebil er a Lei Maria Rechucher, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Redelchesong Tadao Ngotel, er a Brihinia Masubed, Huing Euatel, me a Chusi Tadao, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Basilias Kiwo, mei me dekaingeseu. Ngaraard a kim subed er a rengelekel a mle Odalbil Dirrabang Sadang, er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ikriked er a Sears a Tobias Kuchad, me a Tasia Kuchad, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Yosiep Belloi me a rengelekel a Siangeldeb Redechor, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Imechei Idip, e dirrek el kmal olengit er a Kabrina Idip, me le mei a rengelekem me lengesukemam er tia el kemeldiil. E ak kmal tokubets el sbedek ngka el Ngiratengadik Wilbert Ngirakmerang, a mo er a Odalbil Iblai Maurois el olengit er kau me a rengelekem, me mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ikriked er a Sears, Yuri Iderbei, aki olturk er kau el Dirrasirs Kliu Yuri, me a rengelekem er a Ongeim Henry Yuri, me a Rufina Yuri Saburo, mkasbesubed el ochad me a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngirasuei er a Lucy N. Matsutaro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el rengelekel a Remoket Ngirasuei, er a Ongelolem Salvador Remoket, me a rengelekel er a Uldekel Singeo, er a McKinley Singeo, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim. E a ileakl el sbedek ngak el Ngiratengadik Wilbert Ngirakmerang a mo er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Esebei er a Ibedechang Mengloi Teblang, er a Redraiterir Yutaka Mengloi, me a Ebil er a Merong Stomina Ruo, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngirairung Isak Sualadaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Tuasisang Kebekol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Dililong Orak, er a Husie Orak, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau Klolubak Mark Rubasech, me a Uel Juana Baulechong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet, er a Rrengas Lucio Ngiraiuet, mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirutelchii Emiu Omad, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a rengelekel a Losi N. Nakamura, er a Chini N. Teriong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Naomi Ngirakemerang, mei kau me a rengelekem me dechelim er tia el chelebuul. Mina N. Cheriich me a rengelekem mei me dekaingeseu. Aki olturk er kau el Piong me a rengelekem er a Marvin me a Michelle Ngirutang, me le mei el ngesukemam er tia el chelebuul. Ongetrui a Timothy Singeru me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Oite Ngirutang, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sikitong Beltau a ki mesubed er a Kitang, Dilubech, Joyce, me a Ngirasuei Beltau, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rolmii Ochit Rdulaol er a Olachel Rechelulk, mosubed er a rengelekel a Tres Rdulaol e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kebor Ochit Bedal er a Wilhelm me a Merrao Bedal, me a rengelekel a Tmeleu, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngeaur a ki mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a klou a secher me a betok a mechesang me tirke el mo diak el sebechir el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang. Osisiu el subed er a kemeldilel a Remeldil Tutii, a loltobed er ngii a Ngiroitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Orak Elia Kual, Iechad er a Klubed Hito Renguul, me a Mechasel Ocherur Renguul. A mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a blai er a Ureked, me a Ngerkongerang, me a Klubed er a beluu er a Ngerchelong, el kmo kemeldilel a ta er kid er a Remeldil Tutii a mo er ngii er a 5 el ureor, el April 25, 2025. Aki dirrek el mesubed er a rengelekam el rokui el kirel tia el kemeldiil. A kemeldiil a mo er ngii er a funeral home er sel tutau e a mo bedul a suelb e ng mo er Ngerchelong el mo medakl er a bisecherad. Aki olengit me tirke el mo sebechir me moutekangel el mei me dongelim e dengesuterir a rengelekel ngka el ta er kid er a Remeldil. Kom kmal mesulang. Sain, Ngiraureked Jack Renguul, Ngiroitoluk Mike Renguul, Orak Elia Kual, me a Eol Rengiil Medalarak. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Beduralei Robert Tuti, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Adelbeluu Damian Nibelas, me a Ngiraiobei Bailui Ngiratereked, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, Deskim Tuti, el mo er a rokui el chederir me a Keiukl me a Desbedall, el kmo a delad e ta er kid er a Remeldil Tuti, el ngelekel a mle Ebil er a Lei Mererechong Tuti, a mlo smecher er a April 8, 2025, e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a kemeldilel er a April 25, 2025, el ongeim el ureor. El di mengemeldiil er a Santos Borja Chapel and Funeral Home el mo sueleb e tuobed el mo medakl er a olekull er a bisecherad er a beluu er a Ngerchelong. Me a Ngerchelong e sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Ror Mai, Dilmo Iwai Simeng Akuon, Ebil er a Teblang Ferista Besebes, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Ngeang Rimirch, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ruchad Paulina Skang, Henry Ewatel, Meribal Ewatel, Jan Ewatel, Ngedel Jenkins, Pascuana Ewatel, me a Irene Ewatel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el Obak Lorenzo Ngiramolau, me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Bedul er a Berrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak, Rtrui Harper Skang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrametaui Warang Ulitech, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Sugi, Jesse Lilau, Jeffrey Tarkong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Mary Rechirei, Nancy Renguul me a Remerengel, Hito Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Oteo Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola Disengebau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Erina, Marciana, me a Haruichi Telmetang, Yusim Sato, me a Hatsuko Sato, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singewo, Beatrice Skiwo, Sheila Nirmoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el Jesse me a Osmond Tarkong, Ngirabelau Sambal, Patrick Aribuk, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Bedul er a Elkang, Wilhelm Remoket, me a Ebil er a Elkang, Hana Ingais, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Temael Kloulechad me a Sandra Kloulechad Tulmau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Albina Timarong me a Faustina Armaruk, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard e ng sbedel a Ngiraobisiu er Kanai, mosubed er a rechedad me a rengalek. Adelina Belailes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Iob, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Dwayne Tochi me a Laura Tochi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Reborkesad Laurentino Ulechong me a Ferista Ulechong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak me a rengelekel a Hideo Tarkong, Adang el Ruluked, Siksol Alfonso Lechol me a Dirrauchesbai Isabela Ngirmang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Airai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbedel a Martha Techitong me a Yuko Techitong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng sbedel a Hermans Francisco, Dirruldak Ochob Keti Ngiraked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Meluert Metuchel, Ngirakerkur Debed Lui, mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Lester Ruchur me a Lydia Milang. Tokubets el sbedel Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiraterang, el kmo le mei a rengelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Lou, Dilsebsis Ikuko Ngiraingas, me a Roman Ridep, mosubed er a rechedad me a rengalek, Mercy Kisims me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir tia el bo lsebechir el mei, e mdekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e ng betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Sulang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el klebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Planning a funeral for the Pope. I'm John Saucier, Fox News. Pope Francis's cause of death has been revealed. Here's Fox's Kristen Goodwin with more. The Vatican revealing Pope Francis died of a stroke that put him into a coma and led to heart failure. The 88-year-old's passing coming weeks after he recovered from a life-threatening respiratory infection, spending nearly 40 days in the hospital, mostly in critical condition. Mourners gathering in St. Peter's Square pay tribute. Sicut erat in principio et nunc et semper. Vice President J.D. Vance, who met with the pontiff just a day before his death, saying in a post online, "My heart goes out to the millions of Christians all over the world who loved him." President Trump ordering all flags in the U.S. to be flown at half-staff in his honor, saying Pope Francis was a good man. He worked hard. He loved the world. Kristen Goodwin, Fox News. President Trump says he and the First Lady will attend the Pope's funeral in Rome. The war between Israel and Hamas continues after attempts to reach a ceasefire fail, and Israel vows to destroy Hamas entirely. Fox's Trey Yingst in Tel Aviv with more. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu made a special address over the weekend, talking about his military, saying they will increase ground and air operations against Gaza. The IDF now controls more than 30% of the Palestinian enclave, amid reports that additional reservists could be called up to expand operations. Regarding Hamas in Gaza, the military pressure works. Despite the prime minister's claim that the military pressure works, 59 hostages remain in Hamas captivity, including American citizen Idan Alexander. Houthi rebels are saying U.S. airstrikes on Yemen's capital have killed 12 people and wounded 34 others. The U.S. military has ramped up its campaign against the group, which has been targeting shipping in the Red Sea. The Houthis, the last militant group in Iran's self-described axis of resistance. America's listening to Fox News. The wife of former U.S. Senator Bob Menendez, Nadine Menendez, was convicted today of teaming up with her husband to accept bribes of cash, gold bars, and a luxury car from three New Jersey men looking for help with their business deals or legal troubles. The jury returning its verdict in the same federal courthouse in Manhattan, where a different jury convicted Bob Menendez of many of the same charges just last year. President Trump is standing by his defense secretary even after new reports of military plans shared in a group chat. Fox's Jared Halpern at the White House with more. President Trump is dismissing a report first published by the New York Times that Defense Secretary Pete Hegseth shared details about airstrikes in Yemen on a second group text that included his wife, brother, and personal attorney. Ask the Houthis how he's doing. Speaking with reporters at the White House Easter egg roll, the president said Hegseth is doing a great job and has his confidence. He was put there to get rid of a lot of bad people, and that's what he's doing. So you don't always have friends when you do that. President Trump credits Hegseth for the successful strikes against the Houthis in Yemen and an increase in military recruitment. The White House, Jared Halpern, Fox News. More lawmakers heading to El Salvador to offer support for deported migrant Kilmar Abrego Garcia. Fox's Alexandria Hoff is at the White House. Four Democratic members of Congress arrived in El Salvador. They want to bring back Abrego Garcia. It's unclear how that trip is being paid for, as it's not categorized as an official trip. They could be using some personal funds there. But Senator Van Hollen's visit last week, he said he did not directly ask Abrego Garcia if he was involved with MS-13, as the Trump administration alleges. Now, there are some Republicans who think the White House should be more clearly acknowledging that an administrative error led to Garcia's deportation. Senator Kennedy of Louisiana is one of those, though he did not suggest bringing him back to the U.S. The White House continues to criticize Democrats for their support of Abrego Garcia. Not a great day on Wall Street. The Dow down 972 points at the close. I'm John Saucier, and this is Fox News.